Maduman na ako. Masain ka man? Anong masain ka man? Mapaaram ka, may bag ka na, mahali ka na lang. Nagpaaram na baga ko sa banggi. Anong paaram? Nag-istorya ka lang na may swimming ang barkadahan mo. Makan sinabing kaibahan ka. Uy, nagpayag ka na. Nagpayag ka, pangit-pangit ko na. Di ka maghali! Di maghali, nagsabi ka na sa hapon na. Di ka kasi pa ngani naglalaba. Anong di naglalaba? Kakasampay ko lang ngani. Sinampay mo lang, di mo man nilaban. At least, maaalang man yan. Magagamit pa man yan. Talaga, maglaba ka muna. Maglaba ka muna. Sa aga na lang yan. Alas 5 na. Mayon pa. Alas 5 na ning hapon, ma-overnight ka na naman. May sasakyan man ngani. Anong sasakyan? Libre man pati, gabos di man tumagas. Pakialam ko, di ka maghali. Dawa pa yan, mayo kang gagastuson. Para magpayag ka na sa hapon. Ano man pati ang bag mo? Tagip-tipon, di mo man lang labahan. Para gamit man lang yaon digdiyo, di man ingirilingon. Anong laman kayong tagarobo mong ipahiling? Bado! Bado ka dyan. Di ka umali. Mapayag-payag ka subanggi, tas ngunyan di ka na. Di ako nagpayag, ta di ka man nagpaaram. Nagpaaram ako subanggi. Makan sinabi. Sabi mo lang, ma-swimming ang barkada nindo. Anong kuning? Nagsabi ka, o di balik mo sa baduan mo. Buhay niyo, puro na sana bawal, ma-swimming sana, maladop-ladop.